En Canal Extremadura Radio comienza Alborada con Agustín Segovia. Muy buenos días, amigos oyentes de Canal Extremadura Radio. Saludos y bienvenidos un domingo más a su programa Alborada. Hoy les presentamos a Wenceslao Moedas Ramos. Wenceslao Moedas Ramos dice de sí mismo lo siguiente: vine a este mundo en un pueblecito de la Alta Extremadura, Jaraicejo, Cáceres. Nací en el seno de una familia humilde y honrada de agricultores extremeños. Por este motivo, el tema agrario aflora en mis versos en forma de símbolos, símiles, metáforas. Cursé estudios de bachillerato en la bella ciudad de Cáceres y estudios de filología románica en la Universidad de Salamanca. Terminada la carrera, me fui a Suiza para practicar el francés coloquial y ganar algún dinero. Allí conocí la cara y la cruz de la emigración española, tema tan explícito y recurrente en mi primer libro. Actualmente resido en Cataluña, donde ejerzo de profesor de lenguas en la ESO. Tengo publicados 3 libros de poesía: Despierta Extremadura de tu sueño, 1984, agotado ya en su 3ª edición; Desde mi ausencia extrema y dura, 1991, agotado en su 1ª edición desde hace muchos años; Ramos de rimas, 1999, del que me quedan algunos ejemplares; y tengo un 4º libro inédito que desearía autoeditar lo más pronto posible. También estoy pensando en una hipotética antología de mis mejores poemas o incluso de mis varios centenares de sonetos. Pues nosotros desde aquí, desde la Radio Pública Extremeña, nos sumamos a esos deseos con la esperanza de que se vean pronto hechos realidad. Pasamos ya, amigos oyentes, a ofrecerles una breve muestra de la poesía de este autor. Autobiografía. En un pueblo del sur, pero del norte de la dura y extrema Extremadura, fui unigénita flor de agricultura de un tenaz labrador y su consorte. El paterno sudor fue el pasaporte al ilustre lugar de la cultura. Sufragué con esfuerzos mi factura, soledades y ausencias por importe. Y entre libros, libretas y deberes, soy docente decente en su ejercicio de entregarse a letrados menesteres. Yo me cumplo en mis actos de servicio de sembrar en las mentes mis saberes, y en mi ocio los versos son mi vicio. A un anciano agricultor. La parda geometría del barbecho tú tienes reflejada en tu semblante, y tu cuerpo, torcido hacia adelante, hacia el surco final, se va derecho. Entre miles de surcos has deshecho tu vida en un trabajo esclavizante, entregando sudores cada instante como el líquido precio a tu provecho. Un montón de recuerdos arrugados y una sed de justicia insatisfecha conservas en el alma por cosecha. Y te irás de este mundo, bien pagados los gastos por tu vida y sus cuidados, y estarás del buen Dios a la derecha. A un campesino extremeño jugador de cartas. Comienzas con el oro tu partida y asesinas tu tiempo con la espada. Con el basto das golpes a tu nada. Con la copa tú arrastras enseguida. Esa copa te incita y te convida a cantar las 40. ¡Qué jugada! Ases, triunfos, partida ya ganada. Y así pierdes gran parte de tu vida.
Vas fallando a tu vida y al destino, envuelto en una falsa primavera de flores de cartón. ¡Qué desatino! Perderás tu partida verdadera si entretienes con juegos tu camino y no curas tu cándida ceguera. Yo procedo del sur. Yo procedo del sur, de los de abajo, de un poco hacia el oeste. Y os lo digo corazón en la mano y por testigo de que vivo del pan de mi trabajo. No me arrastro como un escarabajo siempre haciendo pelotas. No consigo humillar mi cabeza ante el castigo, ni andar corderamente cabizbajo. Siempre fiel a mi humilde procedencia, yo no mido a los hombres por su traje, por su altura social, por su apariencia. Los mido por sus obras y el bagaje que lleva el corazón, por la conciencia de su clase social, de su linaje. No presumo de poeta. Por mi amor superlativo a cultivar la cultura, por la febril calentura con que mis versos cultivo, por poner en despectivo el vacuo y voraz consumo, elebrado al grado sumo, que valora en alto precio con sed insaciable el necio, me critican que presumo. Y dicen, ¡qué necedad!, que yo presumo de pluma y como a pompa de espuma me invade la vanidad. Os confieso mi verdad. Soy tan sencillo y sincero que no me importa el plumero ni aspiro a pavo real, y mi supremo ideal es ser humilde jilguero. Sobre una robusta rama de una cenicienta encina o sobre rama mezquina de raquítica retama, sin ningún afán de fama abierto al viento mi jorgeo, y el más bonito trofeo es el placer por el canto, que me calma el desencanto como a las fieras Orfeo. Porque en mi efímera infancia abrojos y rudos cardos con sus afilados dardos desinflaron mi arrogancia de ingrávida exuberancia tal un globo, y sin orgullo ni bullanguero barullo he vivido como asceta sin presunción de poeta, de mis versos al arrullo. Tergiversas mis versos a tu antojo. Tergiversas mis versos a tu antojo, con borrosas visiones de neblina, porque nubla la envidia tu retina y te obliga a leerlos de reojo. Donde yo escribo espiga, lees abrojo. Donde quise la rosa, tú la espina. Yo te di mi amistad, tú solo inquina, y en mi campo de mies viste rastrojo. Tu famélica envidia no se sacia en su infértil y pérfido servicio, tan propicio a la necia suspicacia. Tu tantálica vida es un suplicio, condenada a continua contumacia, donde no hayas placer ni beneficio. A un materialista.
La vida es algo más que esa materia que a tus ojos resulta bien visible y que puedes tocar porque es tangible su dureza, su forma y su miseria. Tú piensas que este mundo es una feria donde todo se compra y es vendible, y tiene como meta irremisible ser pasto de gusano o de bacteria. Se te secan tus sueños, reducidos por tu dura y angosta inteligencia que a las sombras los tiene sometidos. Y miras y no ves, más que apariencia porque están atrofiados tus sentidos por la inerte materia sin conciencia. No pidáis que cultive olorosos jazmines. Todo el tiempo ganado a la noche y al ocio, un tesoro de días, de semanas, de meses, en cosechas de versos, sin cobrar intereses, doy a fondo perdido. ¡Qué ruinoso negocio! Me consagro a mis versos en un fiel sacerdocio que renuncia a placeres y soporta reveses, soledades, silencios, tal los serios cipreses, y converso con muertos. De sus libros soy socio. Yo desprecio el dinero, preferí ser poeta. No me gusta este valle de rabiosos caínes, cuya cruenta quijada se tornó en metralleta. No pidáis que cultive olorosos jazmines. Huele a humo y a muerte. Se nos muere el planeta por plantar arsenales donde había jazmines. Antes de que mi vida poco a poco se consuma en esas últimas brasas de su efímera hoguera, resumiendo en cenizas tanta vana quimera, y se esfume en la nada como pompa de espuma. Antes de que mi aliento se me funda en la bruma de esa noche infinita que al humano le espera más allá del umbral, de esa fina frontera donde todo termina con el cero por suma. Antes de que mi sangre pierda el rojo voltaje y mi cuerpo, ya inerte, sea el grato hospedaje donde habite a sus anchas un tropel de gusanos. Yo quisiera entregaros tan humilde homenaje este ramo de versos doloridos y humanos que aboné con mis penas y sembré con mis manos. alborada@canalextremadura.es. Bien amigos, pues aquí lo dejamos por hoy. Estuvo con nosotros Loreta García. Los mandos técnicos estuvieron dirigidos por Francisco Rico. Les habló encantado como siempre Agustín Segovia. Hasta la semana que viene amigos.